Oke di'ak, agora ita halo, oinsá mak tau pájina iha Word. Iha ne'e sei halo pájina list mosu otomatis. Tanba ne'e ita-boot sira akompaña de'it iha ne'e. Liu fali saida mak ne'e. Oke di'ak, oinsá mak ita atu halo pájina ne'e otomatis. Primeiru ita loke tiha HP hanesan ne'e. Ita enter tun mai to'o halo pájina rua. Pájina rua, depois iha menu insert. Iha ne'ebá ita bele klik iha footer ou header, ou bele mós klik double iha ne'e. Double iha ne'e, depois iha first, iha design ne'e, iha laptop balu ne'ebé mosu dala ruma format, iha balu mosu design. Kuandu mosu hanesan ne'e, ita bá centang tiha iha different first page. Depois iha ne'ebá ita bá next. Next ida-ne'e, next ne'e katak bá iha pájina segundu. Entaun, kuandu previous, nia bá iha pájina primeiru nian. Deskulpa. HP seidauk ulang, ulang fali. Ita bá ne'e. Loos ona. Ita halo different first page. Depois bá iha next. Next bá iha footer. Iha ne'ebá iha, haree di'ak, iha header ho footer. Header mak HP nia leten, footer mak okos. Agora daudaun ita iha footer. Se ita atu bá fali footer ida pájina primeiru, entaun hili previous. Se bá pájina segundu, entaun bá iha next. Oke. Depois, oinsá mak atu muda pájina otomatis. Baibain kuandu ema halo, iha cover módulu ou buku ne'e sempre la iha nia nomor. Entaun, ita atu muda nia nomor ne'e, primeiru índise. Entaun, índise ne'e uza angka Romawi. Agora ita bá iha number, page number, depois bá iha bottom of page, bá iha plain number, plain number. Oke. Iha ne'e nia mosu angka 29. Entaun ita halo modifika mai nafatin iha page number, format page number, depois hili iha ne'e, depois mai iha angka Romawi. Iha continue from previous section ne'e, ita start husi primeiru. Tenke start husi primeiru, depois oke. Tanba saida nia sa'e fali ba nia iha pájina primeiru footer nian, tanba ita komesa husi, start husi angka Romawi 1. Maibé nia iha ne'e la mosu, tanba ita centang ona ne'e. Entaun, wainhira ita bá iha next, angka Romawi ne'e sei mosu iha ne'e. Oke, ida-ne'e kuandu hotu ona ita close, ita bele kontinua, enter tun mai, hodi haree ninia angka Romawi. Ida-ne'e kontinua de'it to'o ita ninia presiza, se to'o haat, to'o haat, se iha to'o tolu, to'o tolu. Ida-ne'e ha'u fó ezemplu nia to'o iha angka Romawi 4. Entaun, ida-ne'e ita hamoos ba, tenke hamoos. Oke. To'o iha 4 de'it, depois atu kontinua fali, ita husi pájina 1 to'o remata. Primeiru ita bá iha layout, depois bá iha break page, bá iha next page. Agora ita fahe ona entre hafes ida angka Romawi ho hafes ida iha okos ne'e sei númeru ne'e la hanesan. Entaun ita bá iha okos, tau double click iha okos. Iha ne'ebá, antes ita atu tau ninia númeru 1, ita tenke hili uluk lai ninia link to previous. Ida-ne'e ita klik tiha dala ida, depois bá fali iha page number, ita bele muda uluk, ida-ne'e mós bele, ita bele muda uluk iha, bá iha númeru, bá start husi 1 nafatin, depois bá iha bottom of page, atu nune'e nia komesa husi 1. Nafatin hili iha playing number 2. Oke, klik iha ne'ebá. Oke, agora angka mosu ona. Ita close, depois enter tun mai. Enter tun mai, dois, três, quatro. Oke. Agora imi bele haree ona. Iha ne'e, ne'e kontinua to'o pájina hira, automátiku ona. Ne'e sei mosu otomatis. Oke. Imi bele haree cover ne'e angka la iha. Cover ninian ne'e la iha, depois tun mai iha angka Romeu 2. Depois iha okos kontinua fali angka baibain númeru 1. Depende ba ita halo to'o iha númeru hira. Oke, di'ak. Mak ne'e de'it, obrigadu.